byenveni dan topik konversasyon. E parey nou ti'n dir pli boner, dan topik konversasyon ozordi, nou fer fas, nou fer konesans, nou dekouver en zenn talan, en zenn artis ki fer fine art, ki fer lar vizyel. Nou konn li ozordi, in etidye Lasin, e ozordi nou pou fer konesans avek li. Nou pou koz lo en nonmen Grammy Pool. Alor sa, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Grammy, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, ou menm? Mon byen, mersi. Ou en dimoun granmaten ouswa mon ki'n lev ou granmaten? A non, i arive enn ler mon lev granmaten, i tou depan. I tou depan. Sa ve dir i oke. I oke. Menm si mon ti pou dir ou lev, vin zwenn mwan 3 er bomaten, i oke. Napa problenm. Ou arive. Sa menm ki mon anvi tande. Alor, Grammy, avan nou al pli lwen, entrodwir nou avek, ou avek nou, dir nou lekel Grammy? Well, mon en zenn artis ki mon pe esey fer en non pour mon lekor isi, and esey anmenn lar isi Sesel pli devan. Mon'n etidye pour 6 an Lasin. 6 an, en? Sa ve dir ou konn koz Sinwa? En pe. Sa ve dir, ler ou dir bonzour Sesel, ki mannyer ou dir? 谢谢 早上好。 I gran, konmsi mon dir bonzour Sesel, par egzanp, wi, pour an Sinwa, i gran konmsi. Wi, be, konnen diferan langaz, i annan diferan fason ki ou bezwen eksprim ou lekor, akoz i annan petet parol ki nou pou dir an Angle, an Kreol petet i pran en pti pe pli long. Sinon osi, i annan son bann kondisyon ki vin avek, mon kapab dir. Son ekri tou, en, son style ekri tou, i en lot zafer li, en. Wi. Me selman, mon actually enjoy ekri. Wi? An Sinwa? An Sinwa, bann karakter i parey ou pe desinen, konmsi, akoz i bokou senbol, mon kapab dir. I fasil pour ou, konmsi, en? I pa fasil akoz i annan serten karakter pour master, me selman mon tant pour aprann as much as ki mon kapab. Sa ve dir la, si ou kapab tenir en konversasyon la avek, si ou al Lasin oubyen nenport ki Sinwa ki dan nou pei la, ou kapab tenir en konversasyon Sinwa? Mon kapab eseye. Oubyen pou bliy tou. I annan ki kole, akoz mon laba pour en pe letan. I annan keksoz ki i pa pou zanmen sorti, i vin parey en dezyenm langaz, mon kapab dir, pour mwan. Selman laba Lasin ler ou ale, parey ou'n fer 6 an, i annan 1 an ki zis ou lekol zis pour fer foundation studies, pour aprann langaz. Wi, wi, wi. Nou bezwen etidye pour 1 an, akoz, Zis langaz sa? Wi. Akoz letan nou ariv laba, nou pa konn eksprim nou lekor, akoz ou pa pou krwar i sitan difisil pour konplet en simple task as going laboutik. Zis pour al laboutik i vreman difisil si ou pa konn sa langaz. OK, OK. Akoz laplipar zot koz zot langaz laba. Wi. Wi, wi. Ou bezwen struggle konmsi, struggle la ou menm. Bezwen hustle hard, parey nou dir an Angle. Sa ve dir, Grammy, ou'n fer letid 6 an Lasin, me selman isi ou ti lekol atraver SIAD? Wi. Mon'n fer mon 3 an SIAD. Epi sa mon ti teach pour 3 an. Apre sa mon ganny sa sans pour mon kontinyen mon letid dan lar. Fine art, lar vizyel, ou fer toulede. Me selman lekel ki ou prefere? Fine art, lar vizyel, mon kapab dir i menm keksoz li. Preski menm zafer. Wi. Mon enjoy lar vizyel, penn, e avek lapentir de lwil, akoz letan mon'n laba, sa i keksoz ki mon'n antre ladan plis. Me selman, apard sa, mon kapab fer graphics osi. Wi, en pti pe ladan. Wi, akoz letan mon ti isi SIAD, mon ti etidye graphics pour 2 an. Apre trwazyenm lannen, mon ti fer mon legzanmen in fine art. Apre sa, mon also kapab donn bann private tutoring, mon kapab dir. Wi, ou kapab fer sa tou? Yes. Vi ki, well, akoz mon en teacher, art teacher, so mon toultan servi sa dan mon lavantaz akoz mon konnen ki mannyer pour sey ed en manrmay ki pe monte, even en dimoun a laz ki'n retire, petet i anvi something pour li fer, i toultan en debousman, konmsi ou anvi aprann en keksoz, i vin en plus pour ou. Savedir la ki ou pou dir ou signature i ete fine art, visual art, ki pou ete ou signature? Fine art, mon kapab dir, wi. Nou dir fine art konmsi i pli bon, i pli zoli, i pli kwa, ki son diferans ek bann lezot la? Mon pa vreman konnen, akoz i zis en term ki depi lekol mon'n aprann, in montre nou koumsa, in dir nou sa i apel visual art, fine art. So, i zis en tradisyon mon kapab dir ki mon osi tou mon carry on avek. Nou annan en kou dan bann tablo, dan bann desen, konnen tou artis ki vini, i annan pour fer avek penso, lapentir, kouler, i annan artis ki kontan zwe avek en ta kouler, bann kouler for, i annan ki en pti pe bann kouler pli dark, nou kapab dir, ou zanr penn ki mannyer i ete? Mon tant pour viz ver realism, me selman in realism, mon tant pour kit en serten sans versatilite. Akoz mon pa anvi limit mon lekor avek zis en topik. Mon anvi kapab fer en pti pe dan tou, me selman mon pli apresye penn realism. Me selman mon kapab fer lezot stil, abstract, what not. Me selman pour mwan, mon konsider realism konman basic. Si ou kapab fer en travay realistik, then larestan i kapab vin ase fasil pour ou kapab fer. Savedir si en dimoun pe regard ou tablo, i devret kapab vwar sa kominikasyon ki ou pe fer atraver ou la, i devret vwar sa realistik. Wi, me selman en lot keksoz i se ki mon teacher Alain Samson, i ti toultan stress upon letan mon fer en travay, ou pa bezwen gran leksplikasyon. Sa travay i devret kominik avek sa viewer lo li menm. E sa i en keksoz ki mon toultan, en advice ki in donn mwan e en keksoz ki mon toultan aplike dan mon bann travay. 6 an letid Lasin, me selman an tou, nou pe koz konbyen letan la? 20 an, 20 a 21 an depi mon pe desinen, wi. Savedir la ou kapab desin mwan parey mon ete la? Mon kapab eseye, wi. Wi? Konmsi si mon donn ou en kreyon avek en papye la, ou a sketch mwan tou la? Wi. Mon kapab fer li. Ou kapab fer li, en? Wi. Konman en artis, nou konnen akoz lar i egziste, parey nou dir, en fason, en lot fason kominike. Me selman tou artis i annan son stil travay, son fason fer. I annan ki dir ou koumsa, ki vin la lo sa sez kot ou ete, i dir, mon plito ant 9 er diswar, mon antann, i mon moman ki mon kapab penn, i annan ki dan lazournen, i annan ki dan son pti kwen tousel. Tousala i annan zot fason fer. Ki mannyer ou fer pour ou? Ki pli bon moman letan ki ou fer ou tablo? Mon kontan depi bomaten, depi bomaten mon leve apepre dan 8 er, 8 er edmi, pli tar 9 er. Mon anba kanvas oubyen lo papye ziska petet dan midi par la. Apre sa, petet dan 1 er, 2 er, mon kontinyen ziska 5 er, 6 er. Me selman, vreman parey ou'n dir, i annan de ler kot mon santi mon pli konfortab pour mon desin tou lannwit. Tou lannwit. Akoz sa, en? Akoz i pli trankil. I trankil. Apre, for some reason, mon santi la i le moman kot mon konsantrasyon i lo pik. La kot ou lespri i vwayaze, ou ganny li, ou ganny sa lenspirasyon. Wi. Ou konsantrasyon osi vreman enportan. Me selman mon kapab dir i pa stab sa. Enn ler lizour, enn ler aswar. Mwan menm mon... I depan ou mood, sa? Wi, i depan petet ou mood, petet, wi, petet ou leta lespri, osi ou konsantrasyon, i annan en kantite fakter ki ou bezwen konsidere. Wi, wi. Ou ki dan lakour ki pe regard nou, avan ou demann mwan si sa i portre, non, sa ki ou pe war lo ou lekran i pa portre, se desen ki Grammy in desinen, en desen parey, ou pou krwar en portre, tousala, sa ki ou pe vwar la, i son desen, i konsern lapentir, kreyon, penso, napa nanryen pou fer avek portre, akoz mwan osi mon'n demande bomaten ler in anmennen, eski i portre oubyen desen, i son desen, son lanmen, son transpirasyon, savedir en tablo parey, Grammy, kantite letan ou kapab pran? Depandan grander, pli lontan ki mon'n fer lo en travay apepre en mwan. En mwan. Wi. Me selman, most of the time, mon kondisyonn mon lekor pour kapab fer en tablo dan lespas 2 semenn. 2 semenn, en? Wi. Savedir ler ou gete, i 2 semenn a en mwan, ou devret fini kapab konplet en tablo. Wi. Mon war ou servi for canvas? Wi. Mon servi plizoumwen canvas, yes. E tou dernyerman, tou bann artis, mon krwar, i nouvo teknolozi canvas, konmela, i pli kwa, i pli fasil ki papye, i pli vit. Pour mwan personnelman, i zis ki mannyer nou'n ganny aprann lekol. Me selman i annan artis ki penn lo dibwa, ou frame li parey canvas menm, selman i vin an plak dibwa. Sa mon pa ankor teste, me selman depi konesans bann letan avan, toultan artis in servi canvas pour penn lo la, wi. Me selman i pli ser li. Letan ou fer desen lo canvas, dizon letan ou fer desen lo canvas, apre pour ou vann en kliyan, i vin pli ser ki en tablo normal. Wi, dan en sans, i costly akoz ou bezwen kouver non selman canvas, ou bezwen kouver bann lekipman ki ou'n servi, lapentir, materyo. Yes. E dayer, nou koz materyo en pti pe, pa tou materyo ki en artis, parey ou dan kapasite plis ki 10 an ou ladan, pa tou materyo ki ou kapab gannyen isi. Wi, i annan de ler i difisil. Parey ou al laboutik petet i napa tel kouler, i napa tel penso. Me selman mon bezwen fight, rod en fason pour kapab gannyen. Fer marse. Parey kouler ler napa, ou zwenn de ansanm, ou sey mix, ou gete si ou ganny sa kouler ki ou pe anvi, fodre absoliman ou al rode deor prezan. Mon seye mix, me selman parey i annan kouler ki ou pa kapab melanze, parey kouler blan. I difisil, ou pa pou kapab melanze, fodre absoliman ou rode. La kot petet mon pe bezwen, letan mon ganny sans, i vini laboutik, ou aste spare, ou met la, akoz lo vwazen. Stoke, konmsi ou stokaz, konmsi ou de trwa, konmsi met la. Akoz lo vwazen artis koumsa i etenn, ou bezwen provision ou pour lefitir, akoz ou pa rod la, aste la pour ozordi, ou bezwen rod an plis pour sa ki arive apre. De trwa lannen, konmsi de trwa letan. Pa neseserman de trwa, me selman ou provision ou apepre 6 mwan davans. 6 mwan davans, ou prepar ou 6 mwan davans pour fer sirtou materyo la. Parey si ou rod en tib lapentir blan, petet dan plas ou rod zis enn, ou rod de oubyen trwa. Konpran? Ou prepar ou pour kekfwa si apre napa, ou annan en spare, i kapab tenir ou ziska lezot i vini, konmsi. Ziska i annan laboutik. Ou dir mwan ou ti pe fer lekol, ki'n arive la, ou pa pe fer lekol anymore, letan ou'n tournen, oubyen ou pe konsantre zis lo tablo, bann tablo personnelman? Non, pour le moman mon pa pe fer lekol. Wi, mon pe konsantre plizoumwen as an artist, freelance. Apre partisip dan enn de bann legzibisyon, pran par ladan, ki come up every now and then, pran komisyon avek dimoun, akoz i annan bann komann, travay en pe lo komann, konmsi. Wi, wi. Akoz i annan bokou dimoun i kontan ou desin zot. So, mon fer sa, mon ganny en kantite bann komisyon kot ou pe bezwen fer portrait sa dimoun. So, yes, mon sey lager koumsa. Dan COVID-19, i pa'n ganny eparnye Sesel, lenteripsyon in la, plis ki 2 an la. Ki mannyer in pase pour ou, in bat ou for, ou'n ganny en pti sou, en pti keksoz, oubyen ou'n bezwen struggle? An term, currently, mon pa pe santi son lefe as such, me selman bann letan mon ti pe etidye, la kot i ti annan plis lenpak lo mwan, akoz mon ti pe war mon pe bezwen kit La Chine avan ler, avan graduate. Ti ankor La Chine letan COVID i konmanse, sa ve dir. Wi. So, parey mon pa'n eksperyans en graduation ceremony mwan. Mon'n bezwen pran tou mon bann laklas online, and letan i ti fini, koumsa fini, mersi bokou. Eski ozordi pankor fer sa graduation? Non, be graduation ti fer pour bann manrmay ki ti laba at the time, which was the local, bann manrmay Sinwan. Mon'n la, nou'n ganny enformen ki ti annan, lekol in fini, nou'n graduate, me selman lenportan se ki mon'n fini, mon'n fini. Ou konnen, ou'n konplet tou sa ki ti annan pour fer. Plis ki 10 an dan sa domenn, dan sa karyer, eski Grammy i annan en studio pour li menm? Non. Pour le moman, mon sey lager dan lakaz kot mwan, dan lakour. Pa fer dezord? Kot ou pase, ou pran lapentir partou, lo miray, penso ater partou. Mon bezwen sey serye akoz mon manman i... Sa menm ki problenm kot lakaz. Wi, wi, i serye, i dir mwan, like, travay, selman pa tro met dezord. So, apre osi, mon osi... Ou fini netwaye, pa dir ou sa bout? Mon pa anvi tro fatig li akoz letan i vini aswar, i fatige. Mon pa anvi tro burden the household. So, mon vini, mon fer mon travay, mon menm mon apre, mon marse, mon met la byen normal. Me selman mon ti a kontan viz ver mon prop studio en zour konmsi. E zisteman, sa, ou Sesel, si ou pe gard lo lekran la, vwala, ankor, i pa en portre ki Grammy in anmennen, se son desen, atraver son lanmen, son lapentir, son kreyon, portre, tablo Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, vwala, ki in pran letan. Konbyen letan sa ou'n pran? Sa i ti pran mwan apepre en semenn. Pour fer? Ou'n travay vit lo la. Wi, mon ti'n fer keksoz en pe, well, mon pran mon letan pour fer li byen, me selman, vi ki ou'n abitye avek sa ki ou pe fer, ou petet ou al en pti pe pli vit ki normal, mon kapab dir. I konnen ou annan sa portre? I guess la i konnen. La prezan i pe gete manke. Wi. La i konnen. E tre enteresan lafason ki ou'n fer li, ou pa'n servi tro bokou bann gro kouler non pli. Non, sa i zis kreyon. Zis kreyon, en? Wi, black and white. Ou pe dir mwan sa kravat tou zis kreyon? Wi, wi. I annan kreyon ki fer sa kouler tou? Wi. Annou retourn kot lakaz ankor, i annan, ler ou napa studio, kot lakaz, sirtou kot paran i konsernen, la mon krwar manmi pe get ou la bomaten, manmi si i fer dezord, dir li netwaye apre, i annan artis ki dir zot ganny pa mal dispit avek paran akoz lapentir lo miray, penso i ater, tou bann zafer, ler zot pe penn depi bomaten ziska aswar, mon mazinen pou annan en pe dezord, pa kapab napa dezord. Me sa bann dispit koumsa, ou gannyen ou? Non, pa vreman. Fransman dir ou, mon sel problenm kekfwa ou a gannyen, se ki i annan keksoz ki, parey mon'n ranpli latab avek keksoz oubyen keksoz. Konmsi ou'n tir po fler manmi, ou'n met ater, ou pe met penso lo la. Non, non, latab manze. Latab manze, kot nou pou manze, konmsi. Grammy, kot nou pou manze? Akoz konnen napa lespas prezan. Mon bezwen rod en fason. Me selman, an term, parey pour fann lapentir lo miray, pa ou sa, sa mon pa gannyen. Ou very responsible, ou veye sa. Mon pa dir. Zis kekfwa ou a ganny en pti dezord. Me selman by the end, mon marse, like, ou pa, fransman, si ou antre kot mwan, si ou pa war sa bann tablo, mon pans pa si ou pou realize i annan en dimoun ki desinen. Ki desinen la. Konmsi de ou anmase? Wi, anmase, met li an ord. Bomaten, mon servi mon bann keksoz, apre aswar, ou fer sirtou keksoz, ou remet li an ord, kot i fodre. Nou ganny en text, Grammy, ki nou vwar la, i annan bann dimoun ki pe regard nou. I dir, bonzour, bonzour osi. I dir, well done, Grammy, felisitasyon. Sa i en travay ekstraordiner, se sa ki mon dir ou, regarde. I pa portre sa, tousala i son desen ki'n desinen. Apre sa text i kontinyen, dir ou annan bon pasyans. Ki mannyer ou paran ti pran ou reisit dan ou parkour, akoz mon pa trouv enn dan mon fanmir, me mon emosyonnel, keep it up. Apre kel laz ou annan, silvouple? Aret zaksyon, silvouple, la bomaten pour vin demann Grammy kel laz i annan. Sa kestyon ki demande, ki mannyer ou paran ti pran pour letan ou ti fer ou lareisit dan ou parkour la? OK, premyerman, mon annan 31 an. Ou reponn. In reponn, i annan 31 an. Dezyenmman, letan mon ti fer mon premye legzibisyon, mon paran ti la. And mon krwar i ti toulede kote. Akoz non selman mon ti emosyonnel, mon premye legzibisyon, me mon paran osi ti vreman emosyonnel. Akoz mon rapel, sa zour mon ti envit mon manman devan pour fer en speech avan ki mon ti fer mon my own, and i ti pres pour li pa kapab delivre. Bon, koze parol pa sorti. A wi, akoz mon santi sa lemosyon. Kot i ete. Wi. So, mon kapab dir zot very, very proud of me. Akoz, fransman, depi primer, mon ti take up. Konmsi ti war sa la dan ou depi primer? Wi. Depi laz 11 an, mon kapab dir. Wi. P5 oubyen P6. Mon ti ganny enfliyanse premye kou avek mon manman en kantite, en kantite. Kot i ti pe montre mon bann magazin la, bann artis Renesans. Apre, i ti dir mon ki pour dir li menm li, i ti en art student at one point, me selman i pa'n kapab take up. So, ou pran larelev. Wi, mon'n pran larelev, and la ozordi, konmsi mon kapab dir 90% mon'n fer sa pour mon manman, akoz li pa'n kapab pouse. Me selman mon'n anvi realiz son rev atraver mwan. And, wow. Vwala. Emosyonnel tou la bomaten, manmi, ou devret proud, en? Ou devret fyer ki Grammy in fer sa pour ou, 90% i pour ou, e li ki'n pran larelev. Grammy pe koze emosyonnelman la, pa pour fer son larm koule, me son manmi la bomaten. Ou devret proud, menm si ti mwan osi, mon ti pwen manman tre, tre, tre fyer la bomaten. Mon swete mon pa pe fer ou larm koule la bomaten. La i vast, vizyel, fine art, i annan bann lezot teknolozi dan lenstalasyon. Wi. Ou al en pti pe ladan oubyen ou dir sa enn pa pour mwan sa enn? Ou annan lar kontanporen. Mon tant pour practice, parey mon'n dir boner, versatil an term lar vizyel, akoz parey laplipar bann travay la ki nou pe war i realis, me selman i annan de ler ki mon pratik lezot kalite lar. Par egzanp, i annan abstract, senbolizm, apre, konmsi bann semi-abstract works, konmsi mon pa anvi limit mon, konmsi ou varye ou, ou annan varyete. Ou marye tou sa bann keksoz ansanm, sa ki ou mazinen, ou met li lo en tablo, de trwa tablo. Wi, akoz mon pa anvi limit mon lekor avek mon stil. Akoz lespri en dimoun, letan ou ganny en lide, mon anvi kapab eksprim li as much as possible, parey mon pe ganny li dan mon lespri, kominik sa avek mon bann bann dimoun ki pe war sa travay. So, si mon limit mon lekor avek mon stil, then petet mon nide, mon panse ki mon pe gannyen, mon pa kapab perform li parey. I vin en lantasman. Lantasman, wi. So, yes, mon tant pour be versatile. Apre, of course, mon fer graphics. Graphics, mon still en keksoz ki mon pe pratike, mon pa zanmen zet sa ki mon'n aprann. Pratik li toultan. Wi. Me selman, petet, kekfwa lezot form la parey, pa konnen, theatre acting. Wi, theatre acting, i annan video konmela, video art ki nou vwar pase. Wi. Bon, sa, in terms of acting, mon pa tro, akoz mon en dimoun ki en pti pe shy. Timid, timid. Wi. So, mon pa tro kapab. Petet en zour, me selman right now, you never know, you never know. Pi pou vini li. Ki bann lezot zanmi artis i dir lo bann tablo? Ki zot dir? Ki ou pe tande dan ou zorey? Well, pour le moman, mon ganny bann positive feedback. Apre, en kantite lankourazman, which I'm very grateful for. So, yeah, mon zis pran sa konman fuel e kontinyen, mon kapab dir. Se atraver sa legzibisyon ki ou ti fer resaman, de mwan pase, mon krwar, ki ou ti dan sa legzibisyon ki mon'n pick up ou travay, e sanmenm sa ki mon ti prezan konmans rod ou atraver NAC, e finalman, nou'n kapab zwenn. Okenn legzibisyon, okenn depar aletranze ki ou annan lide la, dan lespri? Pour le moman, mon napa nanryen, me selman mon ti a kontan petet dan lefitir, definitivman. Pers en pti pye aletranze? Wi. Me selman mon kontinyen pratike, mon anvi devlope, pouse, pour ki letan petet en zour si vreman mon arive, mon pa an aryer, mon kapab petet sey frot zepol. Avek bann la? Avek sa bann dimoun. Pa fer per sa bann tablo aletranze, non? Pa fer per sa. Mon annan respe pour zot. Hopefully zot annan respe pour mwan. Me selman, mon toultan humble, grateful, apre respectful. No matter ki kalite lar ou pratike, ou vin avek, mon pa pou zanmen sot lo okenn konklizyon. So, yeah, mon zis fer sa ki mon annan pour fer. Of course, si en zour mon ale, mon bezwen represent mon pei, mon bezwen lev nou non. So, you will do it gladly. Definitivman, mon bezwen fer nou vin plis ki zis en pti pwen lo map, mon kapab dir. Mon krwar sa pwen la, en bon pe pei pe dir, be se pa sa pwen lo map ki nou pe war letan nou vin Sesel, en bon pe keksoz ki nou war. Savedir sa bann tablo ki nou vwar pase, ki ou'n anmennen pour share avek nou bomaten, i dan ou koleksyon, i an vant, oubyen i fini ganny vann? I annan travay ladan ki, laplipar travay ladan i an vant. I an vant. I annan ki mon'n met dan galeri kot Eden. I annan de oubyen trwa travay ladan. Apre, i annan de, mon krwar, ankor ladan mon'n met dan laboutik pour fer vann. What about lotel? Lotel, mon pa ankor ganny, mon kapab dir, kontak pour mon. Ou'n tap laport selman? Mon'n eseye, me selman mon napa en kontak konkret pour kapab ed mwan ariv sa zistans. Ek letan mon mazinen ou a gannyen, me si ou anvi ganny akse avek tablo Grammy bomaten, ou kapab donn li en pti call, parski kot i dan Plaza, i annan laboutik osi ki mete, si ou'n war dan sa bann tablo, i annan enn ki dir, be sa, i pou bezwen al anba mon lavarang, parey mwan mon kontan fer. Alors, donn li en pti call, i kapab fer kontak avek ou. Me si ou annan en nouvo komann, en nouvo keksoz ki ou anvi i desinen, poukwa pa? Ou donn li en pti call e Grammy i a kapab fer sa pour ou 2 semenn. Pli pti gin, minimum. Wi. Portre Prezidan 1 semenn ti fer. 1 semenn ou ganny ou pti tablo e ou a fer kontan ou lekor, fer kado ou lekor, fer kado en dimoun. Konnen la, isi Sesel, pa tou dimoun ki up for it, parey nou dir an Angle. I annan lavi ladan, ou kapab sirviv zis avek li. Pour le moman, mon anvi seye, mon pa anvi sot lo okenn konklizyon pour dir be napa, akoz i annan en kantite potansyel ladan. So, mon anvi seye, mon anvi pouse, and Ou donk ou tousel la, en? Wi. Apre osi, napa bokou zenn ki pe anvi take up sa challenge. E mwan, mon enn parmi sa bann zenn ki mon santi mon annan sa lenerzi, mon annan kapasite e mon anvi pouse. Akoz la, Sesel dan en sans, mon santi i pe mor. Ou war li pe perdi son valer, konmsi ou pe dir? Non, mon pe, what I mean is, ki pour dir, nou pa pe ganny bokou pratikan. And fransman, dan mon lopinyon pour mwan, mon war nou pou bezwen rod en fason pour ranpli sa gap. Sa gap ki la. So, mon pa anvi demen war etranze ki pe vin dan nou pei pour vin fer nou keksoz. Mon ti a kontan nou menm, nou prodwi nou, Seselwa, nou fer nou prop prodiksyon. Nou monte, nou, akoz who knows our home, our country better, right? So, mon anvi nou menm, nou zenn, nou take up, nou pouse. Mon pare pour esey pave the way for the rest. Apre osi, en lot keksoz se ki mon anvi, atraver mon lakonplisman, oubyen sa ki mon pe esey fer, dizon, donn legzanp bokou zenn, akoz i annan en kantite, depi mon'n vini sorti deor, mon war en kantite zenn i tonm dan drog, lenfliyans drog, lalkol, frekantasyon, apre lansentman anba laz. There's more to life than all of this. E mon anvi petet sey atraver mon donn legzanp pour nou pas sa mesaz. Pouse pour nou fer keksoz konstriktif pour nou prop pei, pour nou prop lekor demen, konmsi. Vwala. Selman 31 an, vwala kot lespri Grammy i ete, sirtou bann zenn la deor, bann zenn ki pe fer debi dan lar. I annan bann nouvel Grammy ki'n tonbe la, vwala en teks, mon pou donn ou sa nimero, byensir. I dir, "Hi, please pass my phone number to Mr Pool. I have work for him." Sa fer sa la. Mon pou donn ou sa nimero avan nou separe, byensir, travay tonbe la. En ta komann pe al ganny fer. Mersi bokou pour rekonnet travay Grammy e la travay pe al marse, parey ou dir, mon pou donn ou nimero, pa trakase, e la zot a konmans fer zot pti diskisyon, met lapentir, penso, pare, fer sirtou keksoz i annan la dan stok akoz travay la. En lot teks ki dir, "Bonjour Carole, bonjour osi." I dir, "You look pretty in black." Oh, mon pa ti realize mon ti met en lenz nwar. Mersi bokou. I dir, "Dir sa garson, son lar i inik e i zoli." Thumbs up. Konpliman la bomaten. Apard ki pe ganny travay, i annan konpliman osi ki zot kontan. Sa boug in fer 6 an Lasin, nou war sa, mon dir ou sa ki'n montre la, napa nanryen pour fer ek portre, i son travay, son transpirasyon avek en kreyon. Mwan, mon kreyon, mon ekri, mon pa zis dir mon desinen la. Napa nanryen dan mon grad, mon zero. Ek mon kreyon dan mon lanmen. Avan nou terminen, pour grander ki mon'n vwar ou letan i vini, mon pe mars avek li dan koridor laba, gran garson deryer, gran long. Mon bezwen demann li si i fer spor, e mon ti sirprann, mon ti krwar i fer basketball pour son grander. Mon sirprann pour dir, ki kalite spor ou fer? Mon kontan zwe foutbol, apre en pti git volleyball. En pti git volleyball. Pa high jump, napa ler pour fer basketball, zis volleyball. Mon actually, basketball pa pour mwan, for some reason. Savedir pa bat ou en boul, ma dribble en boul plis ki ou. Mon krwar ou bat mwan fer mal, pa pou kapab debrouye. Pa pou kapab debrouye. Lipye pa lanpay mon tro long. Tro long. Mon pou pran ankor en teks, i dir, donn nou son number, Grammy, ou le donn zot nimero la, ouswa mon ki pou donn nou? Donn kontak Grammy, travay pe antre la, pa lour, pa lour. I 2 50 65 98. 2 50 65 98. Grammy, konmans call li, letan i sorti kot mwan la, konmans fer son telefonn sonnen, anvoy travay, e i a travay lo zot, tou sa ki ou anvi, eksplik li, si fodre zwenn de pti meeting, en pti kafe, zot asize, zot met travay ater, i konsern papye, fer tou keksoz byen. En dernyen pti keksoz avan nou separe, Grammy, mwan mon kontan, mon'n ganny sans vwar ou travay, mon'n dekouver ou, e la ozordi ou dan sez Bonzour Sesel, nou fer dimoun konn lekel Grammy Pool, ok, dan konteks pe tonbe. Bonzour, mwan osi mon ti krwar portre, me mon dir li felisitasyon. Pa portre, mon dir ou. Tousala i son desen. Mon demann li bomaten, nou dir menm portre, nou ti bezwen demann li, nou de li, nou demann li portre, sa, i dir non, non, mon desen. So, mon pou vwar, zis donn li en pti call, si ou le aste enn, donn li en pti call, si ou anvi fer travay nef, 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 pe kwi la. Wi. Donn en pti call Grammy, lo 2 50 65 98, e sa enn text in kontinyen, i dir ou felisitasyon. Konpliman tou pe antre. Pa zis travay ki antre, parey mon dir, konpliman tou pe antre, aze 31 an, i fini mir, fini etabli ladan. Nou war sa bann portre ki'n pase, napa nanryen ki ou pou doute, alor sa zis pa ezite. Pour bann zenn ki pe fer debi dan lar, petet ankor pe doute si pou al laba, si pou al isi, si pou al laba, parey ou dir, frekantasyon, e ta la deor, pa konnen dan ki direksyon zot pou ale, ki mesaz ou annan pour zot? Fransman, mon mesaz pour zot i se ki think twice. Akoz dan lavi i annan en kantite move lenfliyans. Espesyalman nou dan nou lasosyete, nou pe war en kantite zenn kot i pa ni pe menm fini lekol. But just imagine si ou ti fini lekol, how far you would be. Get Grammy ozordi, en, in fini fer tou son letid, 31 an i annan, i ankor pe pouse, i ankor pe struggle akoz la i pa keksoz ki fasil isi Sesel. Me selman la, on his own, i a pe pouse 31 an, en. Ekout son mesaz ki i pe dir, savedir. So, mon anvi manrmay konmsi, mon kapab dir parey, an term, an langaz zenn menm, nou represent, akoz bann dimoun parey ou lezot, nou, zot pe aranz keksoz pour nou menm, bann zenn. So, nou bezwen rekonnet sa, apresye, and kontinyen sa travay. Akoz si nou slack off, letan zot ale, nou pou napa nanryen. Basically, zot pou pe fer sa keksoz, apre nou pe war dimoun ki pe vini an deor, nou pe bezwen donn zot pour zot kapab. An dot mo, ou pe dir, fodre i annan larelev dan lar. Fodre nou pouse an zeneral, mon kapab dir. Non selman dan lar, me selman dan tou laspe nou pei. Mon ti a kontan war manrmay i pli profesyonnel, i pli sharp, akoz mon deor, mon war ki mannyer dimoun i pouse pour li succeed. E mon ti a kontan nou osi tou nou apply en pe a bann keksoz. Nou pouse pour nou met, non, parey mon dir boner, non selman fer nou vin zis en pwen lo map, me selman malgre nou pti, nou en keksoz major dan lemonn. Tou le bomaten, ler mon la, mon granmaten, mon dir, annou leve, annou sekwe nou konmsi ti sa pares kot i ete leve, pour anmenn plis prodiktivite dan nou pei. Tou le bomaten, mon kontan dir sa parol, i annan dimoun ki apresye. Dayer, mon pou termin avek en dernyen teks ki dir, donn en fraz an Chinese, ou'n mank nou. In dir, letan i ti konmanse premye boner, mon ti dir li dir bonzour Sesel, i ti dir taler, ou'n mank nou, savedir ou fek zwenn nou, pa mind dir ankor en pti kou bonzour Sesel? Napa problenm, 塞舌尔早上好. Vwala. Pa plis ki sa taler, nou zafer pour sa la. E Grammy, mersi bokou pour fer letan, nou vwar, nou tou, ki ou kapasite la prezan nou konnen, parey nou dir, in donn son nimero, e zis mon a relir li ankor en pti kou, 2 50 65 98. E apre ou ki'n dir donn nimero, mon pou donn li en pti kou la pour ganny travay, travay pou la, met ou pare, pour al konmans transpire. Mersi bokou, Grammy. La mon pou dir ou reste avek mwan, nou pou al fer zournal, apre nou ava termin ansanm 8 er. Ki ou dir? Napa problenm. Mersi bokou, bon kouraz, bonn sans. Wi.